Spanish. English or Spanish ako? Or Court 4, Warner. Yung si Erwin, oh. Miko, Jerome, Nick, Court 4. Thank you. Hindi nga kita maasar-asar kasi medyo sa taas mo. Gawa ka na, kapakap. Hindi na. Gawa? Kapakap na kami mambuisit ng lahat. Two. Wala nang ano eh. Nag-run din sila. Lipat na sila dito. Court Two. Court 4, Jude, Nicole, Fritz, Jasmine. Ay, Jerome. Court 4, Jude, Nicole, Fritz, Jasmine. Court 4. Sana all. Sana all na lang talaga, Ay. Charles. Sana all na lang talaga. May nag-aabang magbibigay na electric fan, pamunas. Kayo na next ha. Ask ka round. Next game. Abang nga. Court 1 siguro. Sino next to? Si JR, yung kalaban mo, kakampi mo naman. Tapos si Abad tsaka si... Tapos Abad. Santos. Oo. Court 1, Ram, Aska, Melvin, Romel Vincent, Jasper. Ikaw na kasi, alis ka na. Si Melvin. Melben! Melvin! Melben! Ayan, Melvin! Melvin, ikaw. Sino na doon ba? Ay, bola, sorry. Ah,